Óvissustigi hefur verið lýst yfir á Vestfjörðum og Norðurlandi vestra vegna snjóflóðahættu. Gular veðurviðvaranir eru í gildi fram á kvöld. Hungursneyð vofir yfir stórum hluta íbúa á Gaza og áhrif nýlegrar ályktunar öryggisráðs Sameinuðu þjóðanna sjást ekki enn. Landhernaður Ísraela færist stöðugt í suðurátt og herinn hefur nær algjöru völd yfir norðurhluta Gaza. Allt að 70 grindvískar fjölskyldur keppast nú við að koma sér fyrir á nýjum heimilum fyrir jólin. Fyrstu íbúðunum fyrir grindvíkinga var úthlutað fyrir helgi. Hamborgarhryggur, lambalæri og með því eru á jólaborði Samhjálpar í ár. Samtökin bjóða heimilislausu fólki og öðrum gestum upp á jólamat á aðfangadag eins og undanfarin 40 ár. Kaupmaður segir minna um það en áður að fólk sé á síðustu stundu að kaupa gjafirnar. Í miðbænum í morgun var meira um ferðamenn en Íslendinga á þönum fyrir jólin. Komið þið sæl. Óvissustigi hefur verið lýst yfir á norðanverðu Vestfjörðum og á Norðurlandi vegna snjóflóðahættu. Tvö snjóflóð féllu á Vestfjörðum milli Skutulsfjarðar og Hnífsdals. Annað þeirra var tiltölulega stórt og féll á veginn. Tvö flóð féllu á Siglufjarðarvegi í gærkvöld. Gular veðurviðvaranir eru í gildi á norðvestanverðu landinu en þær falla úr gildi þegar líður á daginn, fyrst á sunnanverðu Vestfjörðum og síðast á norðvesturlandi klukkan 10 í kvöld. Mikil ófærð er á Vestfjörðum og helstu vegir þar ýmist ófærir eða lokaðir. Kristín, hvernig má búast við að þetta gangi yfir? Það verður áfram ofankoma og hvasst á norðvestur hluta landsins fram á nótt, en svo fer smá saman að draga úr þessu í nótt og á morgun. Við vitum að vegagerðin getur ekki haldið helstu leiðum opnum, þannig að það væntanlega ekki ráðlagt að ferðast á milli landshluta eða eitthvað? Allan ekki á norðvestanverðu landinu, þar gerum við að gerðin ekki ráð fyrir að opna neitt að ráði, þannig að það er vissara að halda sér heima. Kannski rétt að taka það fram að helstu leiðir á Vestfjörðum eru lokaðar og ófærar og Holtavörðu heiðin og Brattabrekka líka, þannig að fólk gætti að passa sig á því. En hvernig er spáin svo fyrir næstu dag, jóladag og annan í jólu? Á morgun, jóladag, þá er reiknað með að verði norðaustanátt og verði nokkuð hvasst austanvert landið svona framan af degi og él víða norðan og austan til, en svo dregur smám saman úr vindi og ofankomu þegar líður á morgundaginn og annað kvöld. Hvernig lítur það út svona með ferðalög næstu dagana? Næstu daga er kannski vissara alltaf að hafa í huga að það er vetur og það á annan í jólum er gert ráð fyrir að koma í lægðardrægu upp að vestanverðu landinu með snjókomu þar og á miðvikudag er útlit fyrir að verði snjókoma bæði sunnan og austan til á landinu og él norðan til. Þannig að það er vetur og rétt að hafa það í huga ef fólk ætlar að ferðast að huga veðri og færð áður en það leggur að stað. Takk fyrir þetta, Kristín. Ísraels her segist nálgast hernaðarlega yfirráði yfir norður hluta Gaza og færist landhernaður æ meira til suðurs. Heilbrigðisráðuneyti Hamas segir að Ísraels her hafi drepið 201 síðasta sólarhring. 20.000 Gaza-búar hafi verið drepnir í stríðinu sem Ísrael lýsti á hendur Hamas í kjölfar hryðjuverkana 7. október. Frá lokum október, þegar landhernaður Ísraela hófst af alvöru, hafa 152 ísraelskir hermenn látist. Átökin í norðurhluta Gaza hafa minkað, enda Ísraels hermennaðir algjör yfir á þar. Átökin hafa færst til suðurs í áttað borginni Khan Yunis. Samhliða beita Ísraelsmenn svo nær viðstöðulausum loftárásum allt Gaza. Flestir íbúar hafa flúið suður og talið að 80% hafi yfirgefið heimili sín. Mikill matarskortur hefur verið í suðurhlutanum síðustu daga og ljóst að áhrif nýlegrar ályktunar öryggisráðs Sameinuðu þjóðanna að fleiri hjálpargögn skyldu send til Gaza sjást ekki enn. According to the World Food Program, widespread famine looms. More than 500,000 people, a quarter of the population, are facing what experts classify as catastrophic levels of hunger. Í Betlehem á Vesturbakkanum setur stríðið svip sinn á jólahald. Þar vanalega ríkulega skreitt og mikill jólaandi. Í ár er helgileikurinn síður en svo hátíðlegur.
This is a message to the whole world that the whole world is celebrating Christmas, but not Bethlehem. Bethlehem this year is celebrating Christmas in a different way, with a message to the whole world that Palestine is suffering. Og aftur hingað heim. Grindvíkingar sem fengu úthlutað íbúð frá leigufélaginu Bríeti keppast nú við að koma sér fyrir á nýjum heimilum fyrir jólin. Fjölskylda sem dvelur nú í Sandgerði segir úthluturinn að vera góða jólagjöf og vonast til að geta dvalið þar ótímabundið. Guðrún Elva Friðriksdóttir og fjölskylda voru á meðal þeirra grindvíkinga sem fengu úthlutað íbúð fyrir hátíðarnar. Fjölskyldan hefur helgina unnið hörðum höndum við að flytja inn í íbúðuna sem í Sandgerði og standsetti hana fyrir jólin. Þetta bara mjög góð tilfinning. Besta jólagjöfin eins og ég sagði hérna þegar ég sóttum eða fór og fekk líklana. Þetta bara æðislegt. Fjölskyldan hafði dvalið í hjólhýsi í Garði í Sandgerði síðan Grindavík var rýmt. Lögreglustjórn á Suðurnesjum tilkynnti fyrir helgi að Grindvíkingum yrði leyft að halda aftur til Grindavíkur og gista þar. En Guðrún Elva og fjölskylda eru ekki spennt fyrir að snúa aftur. Sko, við bara óskuðum eftir ótímabundinni leigu, af því að við okkur langar ekki að fara tilbaka í Grindavík og börnunum okkar gengur rosa vel í skólanum hér og eru bara mjög ánægð. Hvað segir krakkar, hvernig líst ykkur á nýja heimili? Bara fínt sko. Bara vel og tilbúin að fá herbergið mitt. Langar ykkur ykkur með að fara aftur heim til Grindavíkur? Nei. Nei, ég myndi ekki gera. Það leigufélagið Bríet sem úthlutar íbúðunum en þeim fyrstu var úthlutað á föstudag. Guðmundur Jóhannsson, verkefnastjóri hjá Bríeti, segir að margir hafi sótt og reynt verða útvega þeim öllum íbúðum. Þeir sem sóttu fyrir frestin, það voru cirka 134 af 5 einstaklingar og baki hverjum einstaklingar er sjálfsagt fjölskylda. Og í þessu holli núna þá verður, eins og ég sagði, 60-70 íbúðir og svo koma fleiri til kannski á milli jól og nýja sem verður bara tilbúna þá. Hreinsunarstarf hafið í Gansu hér að í norðvestur hluta Kína þar sem 148 létust í jarðskjálfta á mánudag. Hermenn og starfsmenn hér að sinns leggja nótt við dag til að rífa niður þau hús sem eftir standa svo tjón verði ekki að völdum eftirskjálfta. Skjálftan á mánudag var 6,2 að stærð og þurftu 100 íbúa að fara á sjúkrahús með misalvarleg meiðsl. Flestir þeirra hafa verið útskrifaðir en nokkrir eru þó enn þungt haldnir. Fjöldi íbúa misti heimili sín og á vergangi. 100 þeirra verður komið fyrir í tjaldbúðum sem reistar hafa verið nærri skjálftasvæðinu. Samhjálp býður upp á jólamat í dag. Hópur sjálfboðaliða þar að störfum og búist við miklum fjölda fólks. Verkefnastjóri segir þörfina jafn mikla á jólum og aðra daga ársins. Klukkan að verða 10 og aðfangadags morgun og þá opna dyr Samhjálpar fyrir þá sem vilja þiggja boð samtakana jólamat. Sjálfboðaliðar hjá Samhjálp voru á þönum í morgun við að undirbúa komu gestana og á veisluborðinu mátti finna ýmsar jólakræsingar. Hamburgarhryggur og lambakjöt, lambalæri og fyllt lambalæri á samt meðlæti, brúnuðum kartöflum og gúrmi, ísi eftirrétt og jólaostakaka. Ekki amalegu matseðil? Nei, ekki amalegu og hefðum ekki geta haft svona fína mat í dag nema fyrir okkar stuðningsfólk. Búist við talsverðum fjölda eins og undanfarin ár, allir eru velkomnir og ekki þarf að skrá sig fyrirfram. Það verður alveg 250 pluss hugsanlega í dag, ekkert minna heldur en allar aðra dag ársins. En hverjir þiggja þetta boð? Það eru í rauninni allir þeir sem eru umkomulausir með mjög flóknar þjónustuþarfir og svo erum við að tala einstaklingar sem að hafa í engin önnur hús að venda og geta ekki farið neitt annað að borða. Eru jafnvel einir og koma engar félagslega til þess að hitta fólk líka og vera bara innan nára. Þið eru ekki gerð til fyrsta skipti? Nei, þetta er alveg ár númer 40 eða 41. Ekaterína Dundrova, forseta frambjóðandi í Rússlandi, ætlar að kæra til hæstaréttar ákvörðun yfirkjörstjórnar að banna framboð hennar. Yfirkjörstjórnin segir að ekki sé hægt að leyfa framboð hennar vegna formgalla í framboðsgögnum sem hún skilaði inn til yfirvalda. Dundrova hefur talað fyrir aukinni mannúð í Rússlandi og vinskap við önnur ríki. Einnig segist hún vilja frið í Úkraínu. Formaður yfirkjörstjórnar sagði við Dundrovu þegar að niðurstaða lá fyrir að hún væri ung og ætti allt lífið framundan, hún skildi líta á björtu hliðar málsins. Forsetakosningar fara fram í mars á næsta ári og Vladimir Putin talinn eiga sigur vísan.
Чтобы мы не грустили, у нас мы все-таки надеемся, то, что будет возможность именно от партии еще выдвинуться. Очень не хочется подводить людей, которые поверили. И я хочу, чтобы мы все верили в то, что у нас должно получиться, по крайней мере, воспользоваться еще одним шансом. Не теряйте веры, не теряйте надежды. Мы будем дальше делать все, что от нас зависит, опять же, в том числе обжаловать это решение в судебном порядке. Það er hefð hjá mörgum að vitja leiða látina ástvina yfir hátíðarnar og margir hafa sótt kirkjugarða Reykjavíkur heim í dag. Anna Lilja Þórisdóttir fréttamaður í Fossvogs kirkjugarði. Anna Lilja, er mikil umferð garðinn? Það hefur verið talsvert af fólki hérna í morgun og fólk er að, eða margir er að setja ljósaleiði og sumir setja jafnvel litlar jólagjafir. En það loka fyrir alla bílaumferð hér í Fossvogskirkjugarði frá klukkan 11 í morgun og lokunni gildir þangað til 2 í dag. En Helena Sif Þorgeirsdóttir, hún er sviðstjóri á kirkjugörðum Reykjavíkur. Já, Helena, hvernig hafði undirbúið þessa annarsömu daga? Við höfum bara verið að sanda og salta og ryðja og gera fólki kleift að ganga hérna garðana. Og það að mörgu að hyggja, þetta náttúrulega fastur, punktur í jóla hefðum margra. Já, hverju þarf fólk svona helst að hyggja? Eins og í svona færð eins og í dag, það þarf náttúrulega bara að huga að góðum skóbúnaði og vera vel klædd. Og við hvetjum fólk til þess að hérna velja umhverfisvænar jólaskreytingar. Málmkerti í stað plastkerta og svo bara vera með gleðina í hjarta. Vera með gleðina í hjarta, segir Helena, það nú henni svona jól og við kveðjum hérðan úr Fossvogskirkjugarði. Takk fyrir það, Anna Lilja. En kaupmaður í miðbæ Reykjavíkur segir minna það en áður að fólk sé á síðustu stundu að kaupa gjafirnar. Í morgun voru þó nokkrir á ferð að gera allra síðustu innkaupin. Sem eiga eftir að kaupa jólagjafir eru væntanlega orðin of sein þar sem verslunum var flestum lokað klukkan 1. Í Kringlunni var reytingur af fólki í morgun. Ég að bæta aðeins við jólagjöf hjá kærustunni. Varstu ekki búin að kaupa nóg? Ég veit það ekki. Komast að því. Ertu að gera síðustu innkaupin? Já, svona það má segja það. Retta jólum, hvað eftir? Nei, konan. Ég að kaupa anna jólagjöf fyrir anna eina stelpu. Hvað svona besta við jólin? Að fá pakka. Herra, ég kom að leita jarðskokkum. Finn þá ekki. Býttu nú við, nú verður að útskýra aðeins betur. Þetta áttu að vera með réttinum í dag, en það greinilega er ekki til. Ég verður að fara eitthvað annað. Við erum að leita jólakjól. Er það fyrir þig þá? Já, ég svona gleymdi svolítið að athuga hvort það var lagi með kjólum minn. Jólakjól fyrir þig, er hann í lagi? Já. Maður er ekki alveg mikilvægt fyrir mömmun að fá nýjan kjól og hverju jólum. Ég bara sultuslækur í dag. Allt tilbúið fyrir jólin? Já, það var flest allt tilbúið bara í nóvember, sko. Í miðbæ Reykjavíkur var rólegt að litast, en þó einhverjir að kíkja í búðir. Við erum með þess að búin að ákveða að hafa opið lengur í dag en vannarlega, þannig að verður opið til 2. Er svona mikið með fólk sé á síðustu stundu að kaupa síðustu jólagjafirnar? Það er ekkit svona eitthvað sem er algengt í dag, eins og kannski var hérna áður fyrir menn voru að hlaupa hérna á síðustu stundu. En aðalega voru þó ferðamenn á ferli. Our mission is hunting on the lights and this evening we have the typical Iceland dinner. Yes, we are curious of eating some Iceland specialty. Og klukkur hringja inn jólin klukkan 6 í kvöld. Í hugum margra eru það dómkirkjuklukkurnar sem marka upp af jólana. Alma Ómarsdóttir fréttamaður, í dómkirkjunni? Já, aftansöngur á aðfangadagskvöld í dómkirkjunni er eflaust sú messa sem hvað flestir fylgjast með árlega. Enda er hún flutt í útvarpinu og sjónvarpinu á RÚV og það er margir sem geta ekki hugsa sér að byrja að borða jólamatinn fyrir en eftir klukkna sláttinn hér í dómkirkjunni. Í kvöld er það Elín Borg, dómkirkjuprestur sem að þjónar fyrir altari, en Sveinn Valgeirsson, þú ætlar að predika hérna í kvöld, já, hvað svona mun predikunin inni bera? Já, það nú illa hægt að víkja senda því að nota guðspjöllin 3. Það er nefnilega tilfelli að það eru 3 jólaguðspjöll.
það hjá Lúkasi sem seinna það frægasta þegar að þau fara til Betlehem, María og Jósef. Og svo það flóttamennirnir sem fara til Egyptalands eftir að vitringarnir komu hjá Matteusi. Svo nota ég líka Jóhannes sem nú heimspíkilegustur af þeim öllum og fjallar það þegar að orðið verður hold, þegar Guð verður maður. En svona tengingin við svona Ísland nútímans og bara hvað við erum að fást við í okkar lífi? Já, það náttúrulega tengist sterkt vegna þess að sögutan eins og jólaguðspjallið eru síst eða sögur sem maður alltaf að máta veruleika sinn við. Þetta ekki eins og hver ennum saga, heldur er þetta saga sem að maður tekur að sér að hjarta og reynir að nota í svipuðum aðstæðum eins og þegar maður ber sér saman við til dæmis Maríu og Jósef og Jesúbarnir sem að fæðist við heldur nöðtulegar aðstæður, það vil svolítið gleymast. Þannig að ég held að sé engin vandi að tengja það jólaguðspjall ja, til dæmis við það sem að gerast í Austurlöndum nær. Eitthvað skilabóti þjóðarinnar að lokum? Já, það bara þetta að halda vel hvert um annað og láta sér ekki að vænt hvert um annað. Jólin eru hátíðin sem að minnir okkur á það að þau verða svolítið svo magnar á tilfinningarnar. Góðar minningar verða góðar, erfiðar verða erfiðari, þannig að við skulum öll einbýtt okkur að því að halda vel utan hvert annað og rifja upp sanna jólaandan. Einmitt. Takk fyrir þetta Sveinn og við látum þessu loki hérðan úr Dómkirkjunni í bíli en auðvitað verður hægt að fylgjast með messun í kvöld. Takk fyrir það, Alma Ómarsdóttir. En það eru ekki allir sem búa við þann munað að eyða jólunum heima í faðmi fjölskyldunar. Hinar ýmsu stéttir þurfa að standa vaktina til að gæta öryggis okkur hinna og þeirra á meðal eru slökkviliðsmenn. Linda Blöndal, þú ert á slökkviliðsstöðinni í Skógahlíð. Hvernig eiga allir slökkviliðsmenn að hafa jólunum? Jú, það passar, þetta ein þeirra stétta sem að stendur vaktina og hann hérna hjá mér, hann Jónas. Eitthvað meira útköll á þessum tíma? Sko, já og nei. Það náttúrulega eldþátturinn misjafn og farið minnkandi með tilkomu þessara batterískerta og allt hvað þetta heita hefur. En sjúkrarflutningarnir eru alltaf svolítið spurningamerki. Það mismikið sem að það og náttúrulega hjálpar ekki til alltaf þessi, hvað sé, saltað og reykt í matur. Þetta eykur oft sem sett hjartavandamál og blóðþrýstingsvandamál, þannig að já, við getum sagt já, við getum sagt nei. Þeir eru þá meira í því kannski að flytja fólk á milli staða og til dæmis þeirra sem að þurfa að komast til fjölskyldunar í mat og fara með það þangað? Já, já, það er alveg inni hjá okkur og þá erum við að tala kannski meira fólk sem inniliggjandi á deildum, fær frí til að fara og vera með fjölskyldunni og svo kannski fólk sem svona bundi hjólastól og þess áttar sem að þarf kannski að komast upp aðra þriðið fjórðu hæði í lyftulausum húsum. Þið komið þeim þá til aðstoðar, en hvernig eru vaktirnar hjá okkur, hvenær líkur henni í dag og hvenær byrja ný? Heyrðu, við erum hérna til 7:30 og þá tekur nætuvaktin við og þeir fá sem sagt jólanóttina, en við sem sagt erum hér til, sem sagt vaktin mín til 7:30 og við tökum bara á móti í jólunum klukkan 6 og klæðum okkur upp og erum svolítið hátíðleg. Og hérna tökum svo vaktaskipti hérna klukkan 7:30 og hérna kveðjum nætuvaktina. Takk fyrir Jónas. Já, við erum hér í slökkviliðsstöðinu og það eru ykkur að segja 28 mann sem eru á vakt á höfuðborgarsvæðinu svo það er, já, það er dágóðu slatti sem að tekur jólin í vinnunni. En við kveðjum hérna. Takk fyrir það, Linda. Þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Óvissu stigi hefur verið lýst yfir á Vestfjörðum og Norðurlandi vegna snjóflóðahættu. Gular veðurviðvaranir eru í gildi fram á kvöld. Hungursneyð vofir yfir stórum hluta íbúa á Gaza og áhrif nýlegrar ályktunar öryggisráðs Sameinuðu þjóðanna sjást ekki enn. Landhernaður Ísraela færist stöðugt í suðurátt og herinn hefur nær algjöru völd yfir norðurhluta Gaza. Alltaf 70 grindvískar fjölskyldur keppast nú við að koma sér fyrir á nýjum heimilum fyrir jólin. Fyrstu íbúðunum fyrir grindvíkinga var úthlutað fyrir helgi. Hamborgarhryggur, lambalæri og meði er á jólaborði samhjálpar í ár. Samtökin bjóða heimilislausu fólki og öðrum gestum upp á jólamat á aðfangadag eins og undanfarin 40 ár. Kaupmaður segir minna það en áður að fólk sé á síðustu stundu að kaupa gjafirnar. Í miðbænum í morgun var meira ferðamenn en Íslendinga á þönum fyrir jólin. Og þá þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða lesnar í útvarpinu klukkan 4. Og það verður fréttavakt á vefnum okkar rú.is í kvöld og nótt. Næstu fréttir í sjóvarpi verða svo klukkan 7 annað kvöld. Takk fyrir samfylgdina, hafið það gott og gleðileg jól.
kertaljós og knús Kani langan piparköku hús Jólin minningin það sem einhver tíman fann sinn hjartastað og setti stað Jólin gleð og glæn í bók Gömul mynd sem einhver forðum tók Jólin endurtekningin Það patsleg eftir væntingin í sérkvart sinn